Hallo, hia Pedro Dyck. Ekj well junt derch eene Mischunk fieren, waut ekj hab jedonen. Dit es een sea grootet Projekt met sea väl Menschen toop. Un ekj well junt eefach mol wiesen, waut aules doahinja es, woo daut Gaunze es worden toopjestalt un jeneet daut. Soo, dit es daut Leet De Säajen, The Blessing von Elevation Worship opp Plautdietsch. Un doa sent 31 Sinja, waut ons haben metjeholpen von gaunz rom de plautdietsche Welt. Doa sent Menschen ut Paraguay, ut Bolivien, Belize, Kanada, Brasil, States, Dietschlaunt, soo von sea väle Lenda halpen ons Menschen met. Dee haben dan äa Poat doa gravieet. Wie haben an eemol aules jesajcht, woo daut saul oppjenomen woaren. Un see haben et dan tus oppjenomen, aun äare Hiesa, wesse, aundre aun Studios, aundre aun Radios. Soo, see haben daut, wua emma see dan kunnen, haben see daut oppjenomen un dan ons de Tracks jeschekjt. Un dan haben wie daut hia gaunz toopjestalt. Soo, aules waut ekj doa hab fa Tiet nenjejäft, ekj auleen, sent 135 Stunden. Soo, daut es met de Instrumenten oppnämen, met de gaunze trajchtdenkjen, wua, wäa waut Hauptstemm haft toom sinjen un dan daut aula toopstalen, toom daut de Sinja krakjt wisten, waut see sullen doonen. Dan es et met de gaunze trajchtschnieden, met mixen, mischen un mastern, soo daut gaunze es soo aula dan nenjeräakjent. Wan wie daut wudden opp Wäakj oppdeelen, daut wudden dree gaunz volle Wäakj sennen schaufen. Un dit es bloos mien Poat, doa sent sea väle aundre, dee haben doa uk sea väl Stunden nenjejäft. Un de Sinja, dee haben doa väl Stunden nenjejäft. Soo, aun dit Projekt es sea, sea väl Tiet bennen. Nu well ekj junt eemol derch de Pro Tools Session derchfieren, dan junt eemol loten seenen, waut doa aules bennen es. Soo, hia nu eemol, dit sent aul de Tracks, waut ekj hab jekjräajen. Doa sent dan de Harmonies, doa sent aul dise Tracks, waut dan aul de Sinja mie haben jeschekjt. Daut sent aul dise. Un dit sent aul de utjeläsde Stekja. Dee hab ekj aula eent bie eent utjeläst un eent bie eent dan trajchtjeschowen, wua daut fälen deed. Opp Werkjlichkjeit haben dee mie aul dit jeschekjt. Von daut hab ekj dan aul daut aul utjeläst, waut ekj junt doa eemol wees. Un dan daut toopjestalt. Un dan hab ekj daut aula toopjemoakt no een poa Spuren, waut dan dise hia sent. Un dan noch eemol een poa Spuren, waut de Harmonies sent, armonías. Un dan noch de Coro, dan hab ekj uk gaunz toopjestalt, aul de aundre Sinja, waut dan nich een Hauptpoat haben, dee sent dan aula hia aun disen Poat bennen, waut dan de gaunze Coro es toopjestalt aun dit. Un dan well wie nu no de aundre Poat gonen, waut dan de Mixing Session es. Hia sent emma aul de Spuren toopjemoakt, aul de brune, daut sent miene Drums, wan ekj dee opmoak, hia es mien Kick, un doa bennen sent dan aul de eenzelne Kick Spuren, Snare Spuren, un dan de Toms, Overheads, un dee sent noch eemol oppjedeelt aun dise, un noch eemol oppjedeelt aun dise vea. Dee sent aula toojlikj oppjenomen worden, daut es werkjlich daut Schlagzeug oppjenomen, un oba met ziemlich väl Mics, daut ekj daut kunn gaunz krakjt soo enstalen, aus waut et fält. Un dan hab ekj hia eemol, hab ekj hia Shaker, Tambourin. Un daut es waut Schlagzeug es, ooda Drums. Un dan hab ekj hia de Bass. Daut hab ekj uk oppjedeelt en waut de läajre Frequencies sent un uk de hechre. Dit jeit hia derch mien Distressor, daut es een Outboard Compressor. Un dan hab wie elektrische Gitarren, daut sent aul dise hia. Un dise aula oppjedeelt, de wesse es hecha jespält un es läaja jespält. Dit es een bät een elektrische Gitarre Pad. Un dan hab wie hia de Akustik Gitarren, es uk opp twee oppjedeelt, linkjs un rajchts, om daut sikj daut jrata hieet. Un dan hab wie hia aul de Kneep-Instrumenten, soo aus Keyboard, Synths, Pads, soo daut jeit om daut ekj een sea vollen Mix kaun moaken. Un dan hab ekj hia Strings, waut Violin sent. Dee sent uk aula werkjlich oppjenomen worden hia em Studio uk. Hia hab wie eemol aul dise, daut sent gaunz veschiedne. Eent es doa de ieeschte Noot jespält, de aundre es de tweede Noot, un de aundre es de dredde, un daut moakt dan dise scheene Orchester. Un hia sent dan, es een aundret Poat, wua de Hecha spälen deit, un dan es hia noch een Violin-Solo. Daut es dan daut gaunze Poat, un dan sent aul de Stemmen, un dise Stemmen sent aula toopjemoakt, aul de 31 Stemmen sent hia bennen. Soo hia sent eemol de Maunsstemmen, wua dee läach sinjen, Maunsstemmen, wua dee huach sinjen doonen, Fruestemmen, wua dee läach sinjen doonen, Fruestemmen, wua dee huach sinjen doonen, un dan es daut jerädne Poat. Dit sent aul de Delays un Reverbs un Effekten. Hia sent de Harmonies, eemol Danny siene Harmonies, Joanna äare Harmonies. Aul dit es, aul de Volumen es enjestalt, wua een Poat to lud wia, to stell, daut es aula enjestalt, un daut sikj daut saul scheen hieren, jlikjmässich. Dit es dan de Choro, waut ekj doa ieescht haud gaunz toopjestalt, dee es hia gaunz bennen, un dee haft hia noch eemol een kjlien bät Processo, nich soo väl, oba een bät. Un daut es aules, waut Stemm es. Daut jeit dan noch aula hia derch mien Mixbus, opp mien Master hab ekj uk mea Plugins, Effekten. Un daut jeit uk derch miene Outboard Compressors. Ekj bruck DBX Compressor, bruck ekj fa mien Snare Drum. Un soo aus ekj ieescht aul säd, Distressor bruck ekj fa mien Bass, Distressor 2 bruck ekj uk fa mien Snare Drum, aus een Snare Smash. Un dan de Master jeit derch mien FMR Compressor met een Sidechain, daut hee doa bloos de heechre Frequenzen komprimieren deit, un dan jeit hee derch mien SSL G-Comp, dee deit aul de Frequenzen komprimieren un dee brinjt dän Mix gaunz toop, daut sikj daut no eent hieet. Un daut es emma de Froag, es Outboard Gear bäta aus Plugins? Un es nich bäta, oba et hieet sikj aundasch. Soo, daut es krakjt waut ekj well. Un doawäajen schekj ekj daut hia derch. Met aules toop waut ekj hia Tracks hab ooda Spuren. Ekj hab hia tweschen 140 bat 150 Spuren aun dise gaunze Session. Un daut es aul met een väle Stemmen toop moaken. Soo, daut sent sea, sea väl Spuren waut ekj hia hab aun dise gaunze Session. Un dan met aules toop waut ekj Plugins bruck. Plugins sent dee Dinja waut mie halpen daut gaunze to prozessieren, daut gaunze scheena moaken, ooda Effekten, waut emma. Soo, un daut sent rom 450 bat 500 Plugins, waut ekj bruck, om aul de Spuren to behaundlen, om daut ekj dee aula scheen hieren, daut eena nich dän aundren äwanemt, daut dee sikj nich om sikj fetten doonen, sonda daut dee aula toop een scheenet Leet moaken, om daut de Stemm doavon ruttieekjnen, om daut daut voll es, om daut daut breet un deep es. Un soo, dankscheen fa kjikjen, woo daut gaunze es toopjestalt worden un dit Leet kjemt boolt rut. Un horcht noch mol eemol en kort daut Enjstje von dit Leet. Danke un ciao, bat daut näakjste Mol.